śpi jeszcze w gople. I woń sosnowa, i woń wiosenna nie obudziła królowej naszej. Woń taka miła. Zanadto skoro zbudzi się jędza, będzie do pracy nas zaprzęgać. To w puste żołędzie wkładać jaja motylic. To pomagać mrówkom budującym stolice, do drogi umiadać. No proszę, pracy jak koń pogański, no pracy całe lato. A zimą? Śpi u chłopa za brudnym czepieckiem, między garnkami babą trzeba do łazienki. Bo też ty jesteś leniwy, chochliku. Patrz na jezioro, patrz na słońca promyku, wytryska z młodego pana. Jak powiemy liścia jery, lekko wiatrem kołysana. Jak łabądź, gdy rozwinie uśnieżony rzekiel steru. Kołysze się, baka płynie. Patrz, lekka i rybka. Skoczyła z wody jak rybka. Ona ma wianek na głowie? Czy to kwiaty, czy sidowie? O nie! To na włosach gruszki. Uśpione leżą jaskółki. Rzeczuka rzuciła wianek. A ten wianek coś drewniany. No złote włosy go plany. Rada ci! Uciekajmy, Łuskiego kochamy. Wiedźma gotowa zaraz mogą pracę zadać. Więc uciekaj! Ja się bawię. Promienie słońca przenikły jaskółaczem mokre piórka. Ożyły, pieszły i znikły. Jak spuszony w rubli chmurka. Goplano! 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 Boże, oka zawsze dobre jest. Kto święty jasem, to
kurde szklana. Co za dziwne stworzenie z mgły i galarety. Są ludzie, co smak czują do takiej kobiety. Ja widzę coś rybiego w tej dziwnej osobie. Jak się nazywasz, piękny młodzieńcze? Miły nic sobie. Miły nic sobie? Jakżeś głupia, mościa pani. Nic sobie. To się przydarzy, że nikt się nie oprze mojej piękności. To jest żem piękny, a zwę się Grabiec. Cóż cię za anioł obłąkał w tym lesie? Proszę, ty zaciekałaś w tym wywiędłym skarbku. Proszę cię, panie Grabie. Wolno mówić Grabku. Panie Grabku. Któż jesteś? Aśćki panny sługa? A pytasz, kto ja jestem? To historia długa. W naszym kościółku stoły ogromne organy. Mój tata grał na dudach. Pięknie grywał pijany. Pijany? Ja zaś pośmiertne dzieło pana organisty. Jestem jak mój ojca wizerunek czysty. Bo lubię stary mionek. No i kocham gorzołka. Słowa jego wonne przynosi wiatr wiosenny do mojego ucha. O, lubę, ja cię kocham. Cóż to za dziewucha obce słowo zaczyna? Czy nie kochasz mnie? Słucha, trzeba skosztować. Na przykład daj całusa. Stój, pocałowanie to ślub czystych dziewic. Coś dać panna jak mniszka. Raz pocałowana będę twoją na wieki i ty mój na wieki. Ha, pocałowanej bliski, a ty mój dalej. O, mój dobry! Fuu, pocałowałam! Nie wypachnął co róża, niesmaczno. O, mój drogi, więc teraz to wieczorem będziemy razem marzyć przy księżycu. Nie wiem, co powiedzieć babie. O, my z tobą będziemy szczęśliwi. Lecz nie przy jeziorze. Czemu? Bo ja nie lubię wody jak wściekły. Lecz ty, mój kochanek, ty musisz lubić kwiaty, więc przyjdź do wieczora. A to już tego nadto nie przyjdę w żaden wieczór. Zaborem. Pewna dziewczyna czeka na Grabka wieczorem. Dziewczyna? Zwie się Bernadyna. Niech słońce zgaśnie, jeśli mi cię kto wyrwie, kochanku. Ty jesteś mój, mój, mój wiecznie. Przynajmniej dzisiaj nie idź tak. Ja każę. A któż ty jesteś, że każesz? Królowa. Królowa fali. Goplana. Jezus Maria, to że popadł w biedę. Szatana, chcę być moją żoną! Skierko, Ogliku! Czy słyszałeś, Skierko, moją rozmowę z kochankiem aniołem? Słyszałem. Zza krzaka. Słuchaj się mnie cicho, Diabliki. O wschodzie słońca mi czuł miłego przypływać, Ogliku. Będę go bez końca błąkał i sadał w błocie. A ty, mój Skierko, leć na mały mostek. Za godzinę przez ten mostek będzie jechał pan bogaty. A na mostku wypłuchniała leży belka, drżąca, śliska, czy rozumiesz? Wyrudzić! Lecz nie szkodzić żywym, ani ludziom, ani koniom. A potem? A potem uczyń tak, by pan bogaty wziął tam żonę. I we dwoje odjechali złotą karetą, lubię Skierko, dziecię moje. Dziewczyna będzie kobietą. Kobietą. Nim dwa razy słońce zaśnie. Zaśnie. Nim dwa razy księżyc zgaśnie. Zgaśnie. Dobre moje córki, zawsze
ci bogatym mężem? A kto wie, a może już o was słychać na królewskim dworze? A my tu żniemy. Aż tu nagle z boru, jaki królewic zajeżdża karetą. Słychać jakiś targot na rozłogu. Jedzie gościńcem dwór jakiegoś księcia. 5 koni, złota kareta. Ach, kto to jedzie aleją? Jak to pięknie złotą między drzewami błyska. Mój Boże, co im się stało? Śród naszego mostu powóz stanął i ruszyć nie może. Już słoneczko gaśnie. Ach, lampę zaświecić, ach, lampę co żywo. Gdzie mój grzebień? Cóż to? Co? Ktoś puka? Otwórz, baladyno. Niech siostra otworzy. Prędzej, otwórzcie, ktoś bohaty słucha. Ach, ja się boję. Niech wszelki duch Boży Boga wychwala, ja odetchnę kratę. O, jakie stroje złocisto bogate. Czy w imię Boga? Tak, z Boga imieniem. Proszę wybaczyć, ale nad strumieniem mostek pod moim załamał się kołem. Szukam schronienia. Proszę poza stron mój piękny królewic usiadać. Proszę siadać. Oto moje córki, jasne królewicu. A to już dawno nie pamiętam takich przypadków. Piękny krasnolicu. Matko, dosyć, dajże panu mówić. Przed duchatą słyszałem dźwięki lutej. Czy to córki wasze śpiewają na lutni? Przepraszam, nie królewicu. Czy się panu nie śni? Tu w chacie cicho. Sympatycznymi kwiaty poukraszam obie dziewice. Bo moja królowa nie powiedziała, do której nakłonić serce Kilkora. A wieniec kwiatów taką woń rozleje, że serce tego człowieka omdleje, że jednym sercem dwa serca pokocha. Może królowi chce odpocząć trochę? Odpocząć? Kiedy dźwięki takie cudne słyszę? Dziewice, wasze są to pieśni? Słyszę śpiewania. Czy się panu nie śni? Tu w chacie cicho. Wyprząc ty szlakonie! Ja tu zostanę. Cóż to za zjawienie? Królewic w chacie? Na jakie on zimnie będzie spać? Jemu listki róży cisnął. Gdzie okienkami dwie różycki błysną? Gdzie dach słomiany? Zakończone czary. Zakończone czary. Zakończone czary. Magiczne, ulotne czary. Słuchajcie, matko. Na świat wyjechałem szukać ubogiej i cnotliwej żony. Dalej nie jadę, bo tu napotkałem cudowne bóstwa. Zdaje mi się, że dwa serca noszę, ale Bóg tylko jeden wziąć pozwala. Proszę o rękę jednej z córek. Może słyszałaś kiedyś o królki Kukorze, co ma ogromny zamek, 4 wieże, złocisty powóz, konie i rycerze na swych usługach. Otóż Kilko to ja. Proszę o rękę jednej z córek. Córka moja? Ale ja nie mam córki. Ale baladyna. Czy starsza? Tak jest. A młodsza Alina? Także jak anioł. Jakiż wybór trudny. Ta z alabastru, a ta zaś różana. Ta ma pod rzęsą wędy, a fiołki. Ta jako złociste na zorze aniołki. A ta zaś jako noc. Lada nad rankiem, więc jednej mężem, drugiej być kochankiem, więc jedną kochać, a jedną zaślubić. Lecz którą kochać, którą tylko lubić? Niech się przynajmniej z ust różanych dowiem moje smugłe łanie. Czy mnie kochacie? Ach, ja ci nie powiem nie, lecz nie śmiem wymówić tak, panie. Może ty zgadniesz, choć będę milczała. Zgadnij, rycerz. A ty już objęła? Kocham. Kobiety mnie kochają. Zapewne, że muszą kochać. To by dopiero. Gdyby nie kochać rycerza, co szczerą mógłby za żonę królewnę sobie wziąć? Piękny i śmiały. Panie, jeśli w zamku są czeluście, z czeluści ogień bucha i każesz wskoczyć, to wskoczę. Jeżeli na odpuście ksiądz nie rozgrzeszy, to wezmę na siebie śmiertelne grzechy, którym się zmarzesz. Jeżeli dzina będzie mierzyć w ciebie, to stanę przed tobą i za ciebie zginę. Czemuż chcesz więcej? Weź, weź baladynę, ona szczera jak złoto.
Obie kochają. Jeśli nie wybierzesz, szlachetny panie, to musisz obiecać, że mnie do zamku swojego zabierzesz. Z matką i siostrą. Ona nie może zostać w biednej chatce, kiedy ja w pałacach będę mieszkała. O, widzisz, panie, musisz także ze mną i matkę zabrać. O, jakuż tajemną rozkoszą serce napełnia. O, miła! Lecz balladyna, co mówiła? W sercu i w myśli. Wierzaj mi, rycerzu, i balladyna kocha matkę starą. Jużem bym wybrał i znów mi w puklerzu dwa serca biją. Byłabym poczwarą, niegodną twojej ręki, lecz piekła. Gdybym się matki kochanej wyrzekła, prócz matki i siostry wszystko ci poświęca. Matko, w lesie są maliny, niechaj idą w las dziewczyny. Która więcej malin zbierze, te za żonę pan wybierze. Cóż matce przyszło do głowy? Oto niech rankiem idą w las dziewczyny i każda weźmie dzbanek czarnej gliny. Niechaj malin szukają po lesie, a która pierwsza dzban przyniesie świeżych malinek, te weźmiesz ze żonę. Wyborna rada. Chodźcie. Królewie, znajdziesz w tej haterce łoże, zakryte blizną. Bliżej mi rycerzu. Żabki się nie wślizgną do twojego sianka. Proszę do alkowy. Bądźcie mi zdrowe, piękne narzeczone. O, jakież to szczęście! O, jakież to dziwo! Jeszcze nie zmówione. To szczęście, siostro, może nie dla ciebie. Balladynko, a to by trzeba utroczyć się ostro do tych malinek. Uwierz, że ja zawsze uszedam ciebie i mam pełny dzbanek. Co ci do tego? Nie chcę rady od głupiej siostry. Ha! Zaklaskał Boże. Wyszła ze świeczką. O mój wielki Boże! Co tam pan Grabek powie na te zdrady? Wszędzie, gdzie wstąpię, wszędzie czerwone, maliny, maliny, maliny. Dobranoc, dobranoc, przemył jeszcze do końca, ale nie mam siły.
wrażenia ci ludzie. Spił się, w całej czerwonej umazgał się ludzie. No, niechaj sobie teraz nadchodzi go plama. Gdzież on? Ach, zasnął. Któraż jest kochanką Filipkowa? Obie. Oszalona głowo. Pójdą do lasu szukać malinowie, tak jak ci mówiłem. Cóż robił w nocy? Alina, boski wzywając pomocy, usnęła cicho marząc o malinach. A Walerna? Wyszła! Ktoś czekał na nią nocą. Kto? Mamże powiedzieć? On? Tak. Ochniku, kazałam ci śledzić, przeszkodzi! Ja to kochanką przeszkodzi! Więc on ją widział? On ją widział nocą? Człowiek widział ją właśnie? Przekleństwo! Jak go ukarać? Nie daj się zmieni! Płaczeczam tę jeżdę! Obudź się teraz! Obudź, kochane! Powiedz dlaczego! Śpię, bo jestem pijany! Tak się trafię na szczyt tego świata. Poznam jego i czary, i mary. Bo widzisz, rybko, są inni rycerze. Jak będę panią,
złocie, miecz ma jasny służebniku w krocie, bo to jak rycerz, który się rodzi i w lesie znachodzi jakąś zaklętą królewną. Balbino. Co to było, gdyby ci siostra zabiła? Co ty też mówisz? Daj mi te maliny. Kto by, siostro, gdybyś poprosiła, pocałowała usteczka Aliny? Spróbuj, może by dała. Prosić? Inaczej żegnaj się z maminką. Co? No bo też widzisz, siostro, że ten dzbanek to mój mąż, moje szczęście, moje sny złote i mój ślubny wianek i wszystko moje. Oddaj mi ten dzbanek! Siostro? Oddaj mi, bo... O! I co będzie? Więc suche żołędzie zbierasz dzbanek. Czy wiesz, bo byliście? I tak, ja prędzej biegam, więc przez miedzę ubiegnę ciebie. Ty? A oczywiście, że siostrzyczko, że ciebie w locie wyprzedzę. Ty? Siostro, nie zbliżaj się do mnie z takimi oczyma. Nie wiem, ja się ciebie boję. I ja się boję. Połóż się, połóż, ha! Thank you.
czarne kruki nagle leciały. Lękaj się dziewczyny, lękaj się spowinu, nie pomoże świat cały. Thank you.
niepewnym świecie. Ziemia to szalona. Matka szalona. Któż to znowu? Kto ty? Pani z bliskiego zamku. Czego żądasz? Słyszałam, że leczysz rany. A zdrowo mi wyglądasz. Pokaż zranione miejsce. Czy ty obiecasz wyleczyć? Pokaż te rany. Na czole. Niby miesiąc w mglistym kole krwi. Twoja rana, czerwona i sina. Powiedz mi, jaka straszna wina przyczyny? Żadna. Lekarz musi wiedzieć, przód mi wyleczy. Czerwona malina splamiła czoło. Musisz mi powiedzieć, kiedy to było. Wczoraj? Wczoraj rano? Tak. Daj mi ręko posłuchać uderzeń twojego serca. Czy pod zapłakaną wierzbą nie rosły maliny? Mów śmiało, żądam od ciebie spowiedniczych zwierzeń. Czy ta malina była kiedyś białą, a ty się może sama szczerbieniła? Przyłóż do serca te, co cię zraniła malinę. Biada tobie! Serce twoje wydało! Ty siostrę zabiła! Nie, nie! Masz złoto! Jeszcze tyle troje przyniosę! Ta rana ciebie piekielnym zarzewiem pali. Pali. I spałaś dziś? Spała. Z tą raną? A człowieku, ja nic nie wyznała! Nic? O przekręta! A za coś płaciła? Za twoje leki! Bóg daj, rana gniła, aż cienie śmierci na całą twarz padną, a moje zioła nie ukradną żadnego bólu. Biada tobie! Co? Ty mi grozisz, kiedy ja w chorobie obmyślam leki? Czary piekieł trudza, by te rany znaleźć z twojego czoła? Chcesz? Siostrę twoją umarłą budzę. Powiedzisz? Siostra, niech siostry zawoła. Umarła w stanie i te rany zmarzę. Chcesz? Choćbym miała trzy wybladłe twarze, na każdej trzy straszniejsze plamy. Wolę je nosić aż do Boga sądu! Nic, koniarko! Teraz my się znamy do głębi serca. Niechaj z tego trądu legną w mózgu gryzące robaki. W sumieniu węże nie wąsają wiecznie. Aż umrzesz, a z miłymi znaki okryta będziesz chodzić jako żywe trupy. Precz, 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 biada ci, biada. Spojrzeć, jeżeli zrozumie, przemówić.
Córko droga! Co to się stało? Królewicz odjechał? Cóż stąd? Nasz zając zajechał żoneczki młodej. Czyś go zagniewała? To by źle było. Jaż dziś spała, gołąbko moja. Wszak mówiłem, że trzeba pamiętać. Zawsze syn na nowym włożu. Otóż ja śmiałam, że do mnie aż z nieba przyszła Alina. Od tak niby w morzu płynąc w obłoczkach i rzekła. Różaniec mów lepiej, matko. Trudno. Skarżę przecie. Sukienkę matce. Potacycowa. Masz blade kwiatki. A tu w szarach się urzekł. Córko, droga, moje życie. To jutro, matko, przypomni. A tobie, starej kobiecie, nie należy wychodzić z ciepłej komnaty. Ach, nudno jak grobie, tak samo myślisz. Czy ty próbujesz zagrodzić zarek, matki? A jak ta rana? Dobry już, matko! Córko, to jakaś dziwna i okropna rana, bladniesz, by o nim wspomnieć. Więc dlaczego wspominasz? To serca dobrego. Wierzę, wierzę, wierzę. Idź teraz, matko, do siebie na wieżę! Do mojej ciupy? Tam, gdzie jest przyniosą i pić przyniosą. Idź, matko! Mój kostrynie! Trzeba zamknąć wieżę, gdzie mieszka moja mamka. Ona chora, snu potrzebuje. Jak to? Ta potwora mlekiem pojła twoje usta śliczne? Ach nie, ta chyba bogini niebieska, co na błękity lała drogi mleczne. Ta sama, chyba na śnieżystym łonie ukołysała ciebie. Mój rycerzu, złote masz usta. Ty, diamentowe serce. Ja się nie lękam. Wiem, gdzie stoi łoże.
Straszna mi odwaga. Omal tobie Boże nie podziękuję, że mi ona kradnie czyn ten okropny. Chciałbym na jej czole zobaczyć, jak barwnowica bladnie. Gdzieś ją znalazłeś? Gdzie
się znalazłem. W dumającym lasku. Pod cieniem wierzby rozpłakanej spała. Snem nieprzespanym. Zawikłana sprawa. Wydaj królowo wyrok na nieznanych. Radź się sumienia. A jak sądzą prawa? Za śmierć. Chcą o śmierci. Winna jest śmierci. Winna! Więc sądzisz, że zbrodniarz niewiasta? Sądzę jak sądzę.